Right, barod i fynd. Diolch yn fawr. So mae'n ddechrau datganiad sef bod y cyfarfod yma yn cael ei wedd archebu, bydd ar gael ar-lein yn fyddech ymlaen. Sa'n ydych yn hapus gyda hyn gyda'r cyfarfod. Iawn, diolch yn fawr iawn. Croeso i chi gyd yma. Ydy'r aelodau newydd wedi cyrraedd, Jonathan? Ynddi, mae gen ni y ddau aelod newydd yma, o'r math. Iawn, croeso i chi. Croeso chi yma, diolch yn fawr iawn chi am droi fyny. Ymddiheuriadau. Just i gadarnhau hefyd, Elwyn, sori, ar y pwynt yna, gan fod Wyn a Rhys heb derbyn yr hyfforddiant gynllunio eto, dyn nhw methu cyfrannu i'r penderfyniadau yn Pwyllgor heddiw, felly mi fyddai'n rhoi hyfforddiant eitha sydyn iddyn nhw gychwynnol beth bynnag ar ôl y gweithgor heddiw. Iawn, diolch yn fawr. Ymddiheuriadau? Oes Einir Wyn Williams, Ifor Glyn Lloyd, Tim Jones a Naomi Lewis Thompson. Iawn, diolch yn fawr. Oes rywun dasgan diddordeb? Nag oes. Cofnodion? Dwi'n cynnig bod hyn yn gywir, oes rywun yn eilio? Ai eilio. Na ni, diolch yn fawr iawn. Pawb cydweld? Oes rhywbeth yn codi ohonyn nhw? Gan rywun? Os nad oes, awn ni ymlaen felly i'r rhif 4, adroddiadau gan y cyfarwyddwr cynllunio rheolaeth tir. Na, rhif 4 cadeirydd ydy'r cynllun datblygu lleol. O, sori, dwi sydd wedi methu gywir efo'n iawn. Cynllun datblygu lleol ydy'r rhif 4, dyn... Esiw? Na, sori, fi sydd wedi gwneud cymeriad. Mae rhaglen y rhif 4 cynllun datblygu lleol. Camgymeriad yn yr un Cymraeg. So, mae'n rhywun iawn yn ei, fi sydd wedi methu'r e-bost yna. Iawn. Reit, dyn ni at cyfarwyddwr cynllunio rheolaeth tir yn dydyn. Ynda, ia. Diolch yn fawr. Dyn, Aled fy hwn, ia? Ia. Croeso Aled, diolch yn fawr. Diolch, Mr. Cadeirydd. Ia, cais ydy o'n i ymchwel rhan o'r gyn westru ffond ddu, oedd ar chodi 5 tŷ marchnad agored newydd, 1 tŷ ar wahân a 4 tŷ tref, paru 4 tŷ fforiadwy, gyda 3 teras ac all wedi ei leoli o fewn yn rhan o'r westru presennol. Mae safle yn eitha helaeth o fan i faint, neu erfi ac yn westru cyflogaeth yn ei anterth. Mae'n ddau wedyn yn fyna'n dangos y gwestiwn 2004 lle, a wedyn llun arall yn dangos o'n ddiweddar lle. Roedd chi'n wybodol un o dan sylweddol yna'n 2020 ac yna ddifrifos ifrod sylweddol i'r gwesti lle. Mae yma'n cyfle wedi diwrnodi ers hynny lle yn y 5 mlynedd dwytha. So mae lluniau mae'n dangos eto rhwng 2004 a wedyn lluniau yn y bwlod yn dangos sy'n mae'r gwestiwn bresennol. Hefyd y difrod sy'n gethlosi gan tân o'r gwres o hynny sydd wedi difrod sylweddol i'r meini lle. Dyma'r gwestiwn edrach o llwybr mawraf, fel ydych chi'n wybodol, mwyn yn lwybr bygolgaidd. A mi weld yn y tirlun, mi chi weld o fel tai yn bod ddu lle. Jyst llun y nesa'n dangos o bod yn bach yn agosach lle. A wedyn yn swmio mewn wedyn dangos o gwesti a wedyn y tai fel o'ch chi'r hen siales gwyn a bydd hi'n dod lawr a mae yna teras o 3 tŷ fforiadwy yn cael ei adeiladu yna lle. So felly mae'r safle o fewn, cael ei fusnodi o fewn ffrind ysgogi tai yn bod ddu
a polisia perthnasol datblygu yn ystyried cais hwn ydy polisi 1, 2, 6, 7, 8, 18 a 30 lly. A bod o'n cais i ddatblygu tai, mae'r prif elfen ydy darparu tai fforddiadwy lly. So mae'r cais fel dwi'n deud eisoes 5 tŷ merched agored a 4 tŷ fforddiadwy. So mae hwn yn cynllun safle yn dangos lle mae'r o fewn y gwesty presennol fel chi'n llinell yn dangos line of existing building a lle mae'r tai newydd yn mynd lly. Y wreiddiol o'n afwriad yr tai un tŷ o fewn yr hen dŷ yn cael defnyddio gan rheolwr y gwesty, ond ers y cais oedd i mewn, mae yna un tai fforddiadwy yn cael ei leoli o fewn y gwesty hun lly. Maes parcio, mae'r cynllunia sydd wedi gyflwyno yn dangos maes parcio hyd at 25 o geir yn fama lly. Defnyddio'r maes parcio fel oedd o eisoes lly. So efo chi'r cynllun yn dangos 25 lle parcio i geir lly. Sy'n ddigonol i ystyried y datblygiad. Felly mae'r bwriad ydy ddatblygu i dymchwel hein a wedyn darparu 3 tir fforddiadwy yn y safle'r hein lly. Bydd tai safonol fel sy'n ei ddisgwyl yn 2 fforddiadwy efo 2 ystafell ar efo 3 ystafell lly. Mae'r cynllunia ar y flwyddyn dangos fydd y teras newydd yn uwch na'r un sy'n ar y safle yn bresennol. Hefyd, a wedyn mae'r bwriad hefyd i roid un o fewn gwaelod y gwesty'r presennol sy'n heb di cael ei ddefodi gan y tân fel uned arall sodd yna 4 tŷ fforddiadwy lly. A mae'n cynllun yn dangos sut fydd hwnnw lly. So, o ran tai merched agored, mae yna 4 o fewn townhouses o fewn teras a un tŷ ar wahân. Mae'r cynllun yma'n dangos fod nhw ddim uwch o ran brig y to na'r gwesty yn hyn sy'n ar ôl gwesty ar ôl y tân lly. So mae'n ddyluniad eitha modern, efo tywydyr, balcony ar y ffrynt. Mae dipyn o drafodaeth i bod ar hyn lle yn amlwg mae'r safle ar y safle uchel yn edrych dros yr awdda, so mae'n defnyddio eisiau menteisio ar y safle lle wedyn hwn gyda tŷ ar wahân lle sy'n eitha sylweddol o ran i faint. Hefyd fod dipyn o fydra a balcony ar y ffrynt lle. Nath ni dderbyn sylwadau gan cyngor cymuned Llanelltid ddoe, maen nhw wedi bod yn trafod o'n dipyn lle. So dwi wedi rhaid sylwadau nhw ar gyrrych bron chi, cos oedd ddim yn rhan o'r adroddiad. So mae wedi sylwadau canlynol cysylltiadau dŵr a charposiaeth, defnydd o'r cerrig, angen elgylchu'r cerrig sy'n y safle'n bresennol. Yn dim ond bosib adferhau o'r cerrig, ond bosib bydd yna ddifrod wedi bod ar hewlydd y gres i'r rhai o'r cerrig oherwydd y tân lly. Ond maen nhw'n eisiau defnydd o cerrig o flaen y tai ar y drychad blaen lly. Ond i ni i'n adroddiad cytundeb 106 ar tai i gyd. Mae'n dweud bod dim yn ôl yn amlwg am meysydd parcio ar gyfer bob tŷ. Tai fforddiadwy gael ei godi'n gyntaf, a wedyn polisi y parc fel ydych chi'n ymwybodol wedi darparu 100% o dai fforddiadwy yn gysylltiedig â tai merched agored lly. A maen nhw'n dweud hefyd mae angen awsod well ar gynlluniau tai fforddiadwy i'r argraff gyffredinol sut fod datblygiad yn edrych yn ei gyd-destun. Mae Bondi wedi nodi fel anheddiad eilaidd a sylfaenion y cynllun lleol presennol lle fewn ffin dosbarthu tai fel o'n i'n dweud mae'n y gofyniad i ddarparu 100% o dai fforddiadwy. Ynglŷn y tai merched agored, fel o'n i'n dweud mae'r drafodaeth wedi bod ar uned dyluniad a'i gosodiad nhw ynglŷn â'r uchder nhw. Da ni'n derbyn dim ond eithaf modern, ond mi allan ni dweud amod i reoli gola, allwys ola o'r ffenestri. Ond eisiau bod ni'n cael manylion priodol os ydych chi heddiw yn gyda'r caniatâd i'r cais. Hefyd, byddwn ni'n cyfyngu defnydd
bod yn cael defnydd parhaol o tai lle bod ddim yn cael defnyddio fel unedau gwyliau. Mae hynny'n rhan o'r rhestr amodau sy'n gerich bron i chi heddiw yma lly. Mae'r asiant wedi rhaid ysganedd i mewn i'r wybodaeth am y cais yn dod yn ôl mission o gael cyfyngu i'r defnydd yma lly. Ond mae hyn yn da ni'n neud rwan i reid o ystyriaeth nifer o dau ail dau sy'n fwy llanelldir yn o'r bryd yn dod o cyfri gweithio efo 98% o dau yn llanelldir yn dau ail dau lly. So da ni'n adnod yn had i roed yr enod yma lly. Ia, 4 uned fforddiadwy sy'n yna, so felly mae nhw'n llai o hanner uned, ac fel arfer sy'n ni'n disgwyl bod nhw ddarparu uned ychwanegol neu dalu swm cymudo. Wedi deud hynny, da ni'n derbyn oherwydd natur y safle, mae'n safle anodd i ddatblygu, mae ar lethu, mae'n gostau sylweddol o ddymchwel y gwestiwn presennol, so felly da ni fel swlogion yn derbyn bod y gwybodaeth a'r cyfynhad nhw'n direi yn ddigonol o bod dim rhaid ddarparu yn union yn ôl y polisi o dau fforddiadwy lly. Os ydyn ni'n caniatad, yn amlwg sy'n gytundeb 106 i ymwymo bod tai fforddiadwy yn parhau fforddiadwy ac hefyd i sicrhau bod y tai fforddiadwy cael ei adeiladu chi phasing bod yn gyntaf lle bod nhw'n datblygu'r tair marched agored gyntaf wedyn methu darparu tair fforddiadwy. So yn amlwg i'n prosedur y cais yma bod yna 2 fforddiadwy yn cael ei darparu. Mae'n dereg gwledol, y safle gael o gwesti 2001, da ni'n caniatad i newid defnydd i uned preswyl, wedyn o'r tân difrifol oedd yna 2020 sydd wedi cael ei difrod sylweddol. Ac yn amlwg ers hynny y 5 mlynedd dwythas tan mae'r cyflwr gwesti wedi dirywio a chi mae'n ddod o'r llygad bellach yn y tirwedd ac mae hwn yn gyfle i wneud fath efo'r safle. Da ni'n teimlo bod chi wrth drafodaeth efo'r asiant yn beisydd bod nhw'n cyflwyn, bod nhw'n mynd i newid y cynlluniau ac bod nhw'n dweud cynllun a allai da ni'n ystyried sy'n gallu bod yn dderbyniol ar hwn lle. Fydd yna yn amlwg gwaith yn ymlaen sy'n cael caniatad, fydd yna gybeth yn ymlaen sy'n cael gwaith yn ymlaen a dweud dipyn o drafod yn siŵr, ond ydyn ni'n gofyn fel rhan o modaf bod yn cyflwyno cynllun amgylcheddol adeiladu i manwl, so fydd hwn yn dweud sy'n o'r gwaith yn cael ei wneud, bydd sy'n angen mewn ato hwn, fel ni'n gallu rheoli hwnnw lle, fel bod yn cael effaith andwyol ar yr preswylydd agosaf i'r safle lle. O ran priffyrdd, mae'n amlwg defnydd wedi bod fel gwestiwn y bresennol. Bod ni heb wedi cael ymateb gan adran priffyrdd i'r cais bresennol, i'r cais blaenorol, mae'n golygu mwy o unedau dod gen yr adran priffyrdd ddim gwrthwynebiad. So felly does ddim materion yn codi ar ran priffyrdd. Ecoleg a baioamrywiaeth, oedd y cais yn cynnwys datganiad seilwaith gwyrdd, sy'n cynnwys mesura lliniaru, marchnad slymod, mae yna felchaiadau ar y slymod yn cael ei codio mewn yr gerddi presennol, a hefyd mae yna dipyn o rodidendron ar y safle fydd hwn yn cael ei leill ac pleidwaraidd ohono felly. Hefyd, oherwydd agosrwydd y safle at safle sydd wedi warchod, mae rhaid i ni wneud asesiad o dan y rheoledau cynnifoedd. Mae drafft o hwnnw yn rhan o'r pecyn beth i wneud allan i'r aelodau. Angen i Cyngor Cymru gymeradwyo hwnnw lle, ond dilyn sylwadau nhw'n flaenorol i'r cais, da ni'n meddwl fydd o'n negyddol a fydd nhw'n jyst gofyn i ni reid amodau, ond fydd ni angen gwybodaeth pellach gan yr asiant o bod o'n marcio yn diweddaru cynlluniau i gynnwys beth sy'n cael ei wneud fel mesura lliniaru. Iaith Gymraeg, mae yna ddatganiad cymunedol eithyddol wedi gwyno fel rhan i gyfnogi'r cais, bod y Cynlluniad bydd na'r manteision ddarparu tai fforddiadwy
i bobl lleol sydd mewn angen lle. Y chodfa awyr dywyll, bod y safle ddim yn y core zone fel da ni ddeud, dwi'n derbyn mae'n brediad i bod ar wydyr sylweddol sydd ar y drychiad blaen y tai marchan agored lle. So felly, sa'n ni'n yn awgrymu bod yna amod priodol yn cael ei reid o bod yna fanylion yn cael ei cyflwyno i sicrhau bod yna ddim allwys o oliadau wedi amod yn y nos fel bod yn cael effaith. Ond i gofio hefyd, pryd ydy'r safle ma ddim yn ganol pen gwlad, mae mewn pentref ond di sylwyn o oliadau eisoes o fewn tai presennol yn y pentref yn cael ei allwys. So, fydd y amod yma yn sicrhau bod yna manylion priodol yn cael ei cyflwyno i reoli allwys o oliadau. Felly, mae'r safle fewn ffin ddatblygu Bont Ddu, mae mewn cyflwr, bregus, mae hynny'n gyflwr gwella'r safle. Hefyd, da ni'n derbyn bod yna cymunedau ddatblygu'r safle, oherwydd natur a lleoliad y safle, a oherwydd cyflwr presennol yr neuadd. Felly, yr argymelliad i'n swyddogion gymeradwyo, ond yn amlwg fydd yna gytundeb 106 i ymrwymo y tai fforddiadwy a bod yna'n cael ei gweithredu ac ymardu briodol cyn i'r tai marchan agored gael ei ddatblygu. So felly, y gwellaf yn dweud. Mae'n amodau rhan o'r cais sy'n golygu fi raid i dipyn o wybodaeth gael ei gyflwyno cyn gan o ddechrau'r safle. I wneud siŵr bod na ddim bod mynderau bobl lleol yn cael ei diogelu a bod yna manylion priodol yn cael ei cyflwyno. Diolch, Mr. Byr. Iawn, diolch yn iawn, Aled. Mae gan yr asiant Geraint Lewis isio siarad yn does. Croeso Geraint. Da chi gyd. Da chi gyd wedi cael copio'r datganiad am i aelod mesiodas? Choose a copy. Ymarferol, da ni ddim yn... Na, da ni'n ymarferol, da ni'n rhannu. Da ni ddim yn rhannu datganiadau allan. Ar lafar yn unig ydy'r cyfle i hanner y Pwyllgor, felly sy'n gallu gofyn i chi hanner y Pwyllgor yn y ffordd arferol. Dim problem, ges i ofyn i roi datganiad mewn sgwennu. Ti'n gweld yr gaibed os ydy... Pwrpas y datganiad ydy rhwng, ac o'n mynd i'r broblemau yn rhywbeth sy'n chdi'n wedi troi fyny, sa'n ni'n gallu ddadlau allan dyma yn pwrpas cyflwyno datganiad dwi'n dall. Sa'n ni'n gofyn i mi os ydy'n nawr os ydych chi'n cael ei... Byddai fo, bys chi gyda'i darllen y datganiad? Mi oes i datganiad i fewn, ges i ddim sylwadau yn y cyngor cymuned, o'n i wedi sgwennu a wedi cysylltu'n uniongyrchol hefo nhw i ofyn os yna rhywbeth, os ydyn ni'n cael siarad yn unig Pwyllgor, os o'n neb ddim atab o gwbl, felly mae'r sylwadau o'r cyngor cymuned yn newydd i mi bore yma wan. Felly dwi'n gobeithio bod ni'n ymdrechu i drio datrys sylwadau ac yn amlwg mae'r ymgeisydd ac yn bwysig yn hyn y beth i gyd ydy mae o'r rhoid y tai fforddiadwy a eto tai ar gyfer rhent ydi ein. Mae'n sefyllfa anodd iawn yn ariannol ar gyfer trio cael datblygiadau i bobl ifanc brynu oherwydd yr deposits mae'n rhaid i rywun roi iddo. Felly mae'n mynd i fod ar gyfer bobl lleol Cymraeg gobeithio sydd yn dod o Bont Ddu. Wedyn da ni wedi creu bod yna 4 tŷ i fod yna yn syth iddyn nhw a gobeithio bod nhw o'r ansawdd a'r gosodiad sy'n yna bod nhw'n rhoi tai eitha mwythus gobeithio. Yndi mae'r tai farchnad gorad yn well, ond mae'r tai farchnad gorad yn gorfod cael ei gwerthu i fedru talu amdan yr elfen o dai fforddiadwy. Felly, dos a ddim bag o sment fforddiadwy ar gael yn Jewsons na Darlins Perkins a neb arall. Mae'r gost ydy'r gost ydy, ac mae'r costa adeiladu, fod chi gyd yn gwybod mae'n siŵr yn eitha uchel, a felly mae rhaid gael darpariaeth
neu elfen o broffit o'r tai marchnad gorad i fedru cyfiawnhau ag o wir adeiladu tai fforddiadwy heb fynd i gollad. Felly dyma sut da ni wedi cyrraedd a wedi gwneud dipyn o waith ymchwil ar gyfer yr ratio sydd gennym ni yn y darpariaeth o dau marchnad gorad i dau fforddiadwy a felly da ni'n dod o bedwar, da ni'n hanner tŷ yn short yda ni mewn elfen nid un. So da ni trio bod ni wedi gwneud siŵr bod ni wedi cael tai eitha taclus. Mae'r safle hyn, os da chi ddim yn ymwybodol, da chi wedi gweld y lluniau, wedi bod yn dilyn yr adeilad yma ers pan mae rhywun wedi cychwyn arni. Mae'r adeilad, fel mae Saled Lloyd yn gwybod, mae o'n mwy gregus na fuodd erioed, mae o'n symud, mae yna dalcan dena uchel 3 stori yna, ag mater o amser byr iawn nes fydd hwnna'n dod lawr, a mae'r ffordd o Bermo i Dolgella o dan fo, a gobeithio na fydd o ddim yn dod a taro rhywun a gwaith wrth gwrs ynde. So felly, be arall mae rhywun yn neud efo'r safle, mae rhaid i ni roi rhywbeth syna sy'n mynd i dal i ffordd, os ydyn ni'n rhaid o fel chi. Mae yna gais sy'n delio fo yn ysgol Bondi i drio cael mwy o dai fforddiadwy yn y blaen ynde. Ond does o neb yn brathu isio gwneud tai fforddiadwy'n gyfan gwbl. A dyma efo'r safle yma, oherwydd y costa sydd gennym ni, mae rhaid i ni gobeithio gael elfen o 4 i 5 o dai fforddiadwy i gorau. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Sa rywun isio cychwyn ar hyn wan? Mae Delyth efo llaw i fyny yma. Delyth, croeso. Diolch yn fawr iawn i chi, Mr Cadeirydd, yn gadw fi siarad. Fi di'r cynghorydd sir yn yr ardal Bontddu. Dwi'n gorfod gwrthwynebu rhoi caniatâd i'r cais yma heddiw. Yn benna oherwydd dyluniad y gosodiad y tai farchnad agored. Sy'n eisiau deud yn y cychwyn, mae yna lot o drafodaeth wedi bod yn lleol, wel lot o bobl wedi gofyn am ddod i cyfarfodydd y cyngor cymuned oherwydd y tai yma. Mae'r dyluniad yn y gorffennol wedi bod yn wahanol i beth mae heddiw. Mae'r dyluniad dal i fod yn bain tramgwydd. O ran datblygu ar y safle, mae'r bobl yn y gymuned a finne yn teimlo bod ni'n rili eisiau datblygu ar y safle, bod ni eisiau cael tai bobl lleol ar y safle, achos mae'r safle'n aniogel a mae fe'n hyll yndi. A da ni'n sicr eisiau gweld datblygiad ar y safle, ond ni ddim yn siŵr iawn bod y datblygiad yma cweit beth i ni eisiau gweld. O ran y ratio, mi ddyle fe fod yn 4-4 wrth gwrs, o dau fforddiadwy a tai farchnad yn ôl trefn y parc. O ran y dyluniad, ni'n teimlo bod y tai farchnad yn arbennig un o'n nhw ddim yn gweddu i ardal Bontddu ar y foment. Mae yna llawer gormod o wydyr yn y dyluniad a mae e ddim yn edrych fel tai eraill yn yr ardal na. So felly o ran y dyluniad ni eisiau meddwl am newid hwnna. O ran y tai fforddiadwy a o ran bod nhw ar gyfer y farchnad i brynu neu'r farchnad i renti, sy'n ni licio edrych ar hwnna eto fel bod yna cymysgedd yn nhw i brynu ag i renti o bosib. Ond o ran rheini, mae'r rheini yn edrych fel bod dim digon o le arnyn nhw, maen nhw o ansawdd derbyniol, ond o ran y lle sydd wedi cael ei rhoi o'i cwmpas nhw ar gyfer pobl i fwynhau i mwynderau ar ardal, sy'n ddim digon o lefydd rownd iddyn nhw. A mae'r tai y farchnad agored yn domineddu y safle, a ni'n teimlo bod hwnna ddim yn iawn. Ni'n teimlo mae eisiau edrych ar y dyluniad o gosodiad, a fysen ni yn edrych ar 106 ar tai i gyd, a ni'n ddiolchgar iawn i'r parc am ei adroddiad manwl iawn a hefyd am edrych am 106 ar y rhai fforddiadwy. Ar y sail yna, dwi fel cynghorydd lleol a hefyd y cyngor cymuned a bobl lleol sydd wedi cymryd rhan yn y trafodaethau'n lleol yn teimlo bod ni eisiau datblygiad ar y safle, ond ar y foment dydy'r dyluniad a'r gosodiad y tai farchnad ddim yn addas. Ond o ran yr amodau sydd wedi rhoi gan y parc yn yr adroddiad yma,
'Y ni'n hapus iawn efo'r rheini bod yr amodau ar gyfer adeiladu'r tai fforddiadwy gyntaf, a da ni'n hapus iawn efo hynny. So dyna beth sy'n fi ddeud. Diolch yn fawr iawn, Delyth. Wyt ti'n cynnig rhywbeth? Dwi'n cynnig gwrthod. Diolch yn fawr. Brian. Thank you, Chairman. I think the recent comments are very interesting, and the design has given me some concern, which has been largely alleviated by the comments that were put into the conditions regarding light. I think the issue of the glazing visually to me is not such an issue, but the issue of light emittance, both in relation to dark skies, although I recognise it is in an area where there is other development. But I think we have to think very carefully about the dark skies issue, and more also is the impact of light emittance from a very large area of glass in relation to wildlife as well. So there are two issues there with the design. And the third one for me is reflection from the other side of the valley, bearing in mind this is an elevated site and it's overlooked by the Mordaunt Trail. So I have some concerns there, although if the conditions can be adequate, I think they could be mitigated. But then that does raise into the question of the design, as well as the stark contrast with the affordable dwellings. Although I recognise the need for that to get the affordable dwellings. The final point would be to do with the sewage. I did note in the report, although it wasn't mentioned this morning, I would like some reassurance that the HRA does look at the sewage element. I noticed that the Water Authority have requested a sewage plan or words to that effect. But bearing in mind that the outflow from the sewage works will be entering into the sensitive area of conservation, special area of conservation. What does the HRA also consider that? If not, can it consider that? Because there would be the question as to whether the wastewater treatment works has either the capacity or the ability to stop additional nutrients going into a special area of conservation. Iawn, diolch Brian. Louise. Yeah, this site is visible from my ward across the estuary, and it's an emotive application, this one, because at the moment it looks like a rather romantic Gothic ruin in the landscape, but it is obviously dangerous, and you get these explorers, don't you, who go around poking around in old ruins and things, and if anything happened, that would be on our head. Affordable housing, I don't like that saying because they're not affordable for locals on local wages. But why are the houses, the affordable houses, a different design from the open market ones? Are we saying open market ones nice and posh, but for the poor locals, well, there's a couple of rabbit hutches. I am obviously exaggerating, and I'm a bit confused. Are there 5 houses or 12 houses to be built? Because the description is a little bit confusing. I do agree with Delyth. Maybe not refuse it, maybe defer it. But this is a big one and we have to do it right. Iawn, diolch yn fawr Louise. Edgar. Ia, mae gennym fi un ddau gwestiwn ydy gwir. Dwi'n gweld bod angen i wneud o gyntaf a bosib. Dwi'n meddwl bod hwn yr ail gynllun yndi? Yndi. Sy'n dod i fewn. Maen nhw wedi cydweithio efo'r swyddogion anna fod o? Do. Do. Wedyn... Yna fwy o dau yn gynllun gwreiddiol, wedyn gath hwn i dynnu nôl, lle. Iawn.
dwi'n gweld bod yna waith eisiau tynnu lawr ac yn y blaen, ond wedyn dwi'n gwybod lle yr insurance, y lle pan oedd o'n cael ei werthu ymlaen, ta be, dwi'n gwybod. Ond mae gen i beth am y tŷ fforddiadwy ma nhw'n mynd i wneud ar ben ei hun o fewn y lle oedd ddim wedi cael ei effaith gan y tân. Cael stopio di fan Edgar, Ia. mae yna broblem efo cyfieithu, dwi'n meddwl oes. O, iawn. Di'n iawn o'n? No. Oce, cer ymlaen Edgar. Diolch. Ia, dwi'n dall bod yna broblem lle, a wedyn pedwar tŷ hanner di o fod ydy. Wel, dwi'n meddwl bod angen tai fforiadwy yn yr ardal lle, ac dwi'n meddwl gwybod efo'r tŷ yna yn darn o tân i'm di ffeithio yno fo, ydy, fi rhaid i hwnnw fod i fyny i'r un safon o tai fforiadwy eraill? Ydy o'n mynd i fod yn mater o nhw'n ôl eisiau nocio hwnnw i lawr i wneud tŷ lly. Mae yna safon rhaid i tai fforiadwy fod. A dwi eisiau gwneud saff o hwnnw'n dod i'r un safon ar tri arall yde. Aled, ateb hwnna? Ie, Mr Cadeirydd, mae yna adroddiad strwythurol wedi cael ei gyflwyno fel rhan o'r cais. Mae hwnnw'n manylu lle sy'n angen ei dynnu lawr oherwydd y difrod. Ond mae'r dan gwylod o'r gwesti, llawer o ddifrod i fanna, ond mae'n bosib datblygu. Mae'n dangos cynllun sy'n dangos uned fforddiadwy. Mr Cadeirydd, mae'n amlwg yn eich chi fel oda, ond dwi'n wedi trio yn y gyflwyniad bore yma ac yn adroddiad ysgrifio safle a dangos lluniau i chi, ond oherwydd natur y safle, chi mi ar lethr, dim hawdd esblygu a hefyd gwahanol fatha dau, tai fforddiadwy ta'r merchgored. Ella yn yr achos yma, sylwadau'n hoffi fynd i weld safle cyn i chi wedi'i benderfyniad a bosib oherwydd y bethau diol sy'n cael ei codi hefyd lly. Ond chi, fel ffyrwyr, da ni wedi bod yn trafod, oedd y cais blaenorol yn cynnwys mwy o dau, 9 tŷ di hwn mewn cyfanswm, so 5 tŷ merched agored a 4 tŷ ffredwy. Mi oedd 13 blaenorol lly. A mae'n drafodaethau wedi bod efo'r asiant ar ymgeisydd ac da ni'n teimlo fel swyddogion o'n gynllun ella ni Gymru a dwy allu. Diolch. Diolch Aled. Rwy'n aros o siarad? Ia, Mr Cadeirydd, ddim yn aml iawn fydda i yn deud hyn, ond dwi'n meddwl ella'r safon beth doedd bod ni'n mynd i weld yr safle. Ia. Rwy'n aros o siarad? John Pugh yn mynd ni. John Pugh. Ia, os ydy Edgar yn cynnig o'n i yn dal yn ôl a wedyn di weld y safle da i eilio'r cynnig yna. Mae yna un cynnig i fewn y barod yn does? Ia, wedyn da i eilio. Os gael dim ond, y cynnig yna ddim wedi cael ei eilio. Na, dwi'n di gofyn am eilydd eto na ddo. Ond y gynnig wedi cael ei wneud, wedi cael ei eilio, mae'n gynnig sydd wedi cael ei eilio wan ar gyfer ymweliad salad. Ar bwynt o drefn y fan ar rwan, da rhaid i ddim gofyn am eilydd i delyth. Wedyn, dos y ddim eilydd. Di'n iawn mi ofyn rwan? Wel, mae gen i ofn, mae'n gynnig ag eilydd dod yn mewn wan ar gyfer... Ar draws. Ar gyfer ymweliad safle. Dwi'n hapus iawn efo hynny. Mae'n hapus iawn. Ymweliad safle. Ar ei fan, ia. John Pugh. Ia, o'n i'n gweld swm cymrydol ma, mae hwn yn broblem, dwi'n wedi bod gwyno erioed am hwn. Dyn nhw ddim gorau talu swm cymrydol am un ti, o'n i'n gweud deall yna. Os dwi'n bod sy'n rhywun yn cefn gwlad, so pan i ti bai rhidi, rhaid i gweld neb o fan i ddim yn gorau talu swm cymrydol. Felly dwi'n bod rhaid i fod 10 gyda pawb, os yna'r blygiad mawr ni, os yna'r blygiad bach yn cefn gwlad. Pan i ti pawb yn ei fath. Felly dwi ddim hapus iawn bod un sydd yn gorau talu sy'n cymrydol pan mae rhywun arall yn gorau gwneud. O'n i'n gweud deall hwnna. Ond dwi'n bod, mae'n anodd, mae tai fforddiadwy, does e'n ffarswm beth at i fan o'r gwneud o ddim. Dwi'n bod hyn, mae brisiau beth adeiladu wedi codi darithro, mae'n rhoi sŵn o sment, wedi codi 4 gwaith yn ddiweddar wedyn, does e'n... Ond na, dwi'n... Os gael ddod fewn ar y pwynt yna, mae'n Alexander, John, sydd yn ni'n gweithredu'r polisi yna,
sut mae'n gweithio ydy yn amlwg oherwydd 9 tŷ sydd yna, hanner 9 sef polisi 50%, o 4.5 ydi o, ydych chi'n adeiladu hanner tŷ fforddiadwy, felly dyna pan mae yna gofyn am swm cymudol, fel bod da ni'n colli allan ydy'r nod polisi da ni'n cael y cyfraniad ariannol, sydd wedyn yn mynd tuag at cyfrannu tuag at datblygiadau tai fforddiadwy yn ddelfrydol yn yr ardal, ond dwi'n gallu o hyd bod yna. So dyna beth yw'r hanner yna. Oherwydd da ni'n gallu cael hanner tŷ, da ni'n gofyn am gyfraniad ariannol yn sgil hynna. Mi allan ni ofyn am fod yna hanner yn fwy o swm cymudol na hanner yn llai o swm cymudol. Dwi'n sori dwi'n darllen. Wel, gen ti 9 does, neu ti'n mynd i 9 fel ydo ti, felly wyt ti'n dod ôl. Allan neud, oce, da ni isio swm cymudol am yr hanner arall hefyd, am yr un arall. So ni'n gallu gofyn am 5. Dyna beth o'n i, 5 tŷ fforddiadwy. Ni'n gallu gofyn am 5, mae hwnna'n cynnig ydyn ni, ond yn amlwg mae 5 wedyn yn fwy na 50%. Felly, dyna pan da ni'n gofyn... Mae 9 yn llai na 50%. Ond dyna pan da ni'n gofyn am gyfraniad ariannol. Dwi'n gwybod bod ni'n gofyn am gyfraniad ariannol efo yma oherwydd... Na, da ni'n gofyn am gyfraniad ariannol, da ni ddim wedi cael un oherwydd hyfywedd safle. Ac dwi wedi trafod hyn efo'r swyddog cyn heddiw, mae o'n safle anodd i ddatblygu, da ni'n derbyn yna, mae'n agostau uchel o ran gyflwr y safle, beth sydd yna yn barod, felly da ni'n derbyn fod agostau uwch yna a bod colli'r hanner tŷ, da ni'n derbyn bod yna'n rhesymol. Yn ôl yna eto, petisyn yn ifanc o godi tŷ gwlad, wedi bod ei der, doedd ei hywywedd y tŷ ddim yn ariannol bosib o'n neud ag ati. So mae rhaid i bawb cael ei tŷ yn yr un fath ydi. Dwi'n mynd gofyn o'n ddadl, felly di ennill arno fo. So mae rhaid i dri pawb yr un fath, ydy mwy sy'n hyfywedd, mae rhywun sy'n codi tŷ hefyd yn nghefn gwlad yr un fath, ella fod o ddim yn gallu fforddio talu swm cymudol, ond os eisiau planning mae rhaid o dalu swm cymudol. So mae rhywun i bawb dyna nadl i. Sy'n rhaid o dalu swm cymudol yn mob achos. Na, ond os ydych mwy na i Ie, mae'n terwedig o amlwg chi yn chen gwlad, os ydych chi'n fynd ar gwyn yn y polisi, os ydych angen talu swm cymudol. Na, ond mae'n lawer iawn wedi methu codi tai yn chen gwlad oherwydd y swm cymudol. Wedyn, dyna na, mae'n rhaid i dri pawb yr un fath. Iawn, diolch yn iawn, John. Edgar Helaw, di hwnna? Na, eisiau cloi o'n i, Mr Gry. I mi mae'r 4 tŷ yma yn lle mae o, yn lleoliad lle mae o, yn bwysig, a mae chi gofio bod 4 tŷ fforddiadwy wedi bod yn hanner be da ni wedi gwneud mewn rhai blynyddoedd o dai fforddiadwy de. A dyn nhw'n dweud mor aml, mae gennym ni dargedu i fynd ar ei ôl, a wedyn dwi'n meddwl yn bwysig i ni fynd yn o'i edrach, a os fedra ni basio fo efo'r tai fforddiadwy gora'n byd. A dyna pam dwi'n meddwl ni fynd am i weld y safle. Iawn, diolch Edgar. Delys Lloyd. Ie, jyst ar y pwynt nath cynghorydd lleol Delys wneud ylly ynde, bod ni'n gwrthod, fysa na gynnig yn mynd i ohirio yn hytrach na gwrthod, fel bod ni'n gallu mynd i weld y safle a cael y drafodaeth, achos mae'r pwyntiau mae'n hi'n neud yn rei gynnig ag eilydd i fynd i weld y safle rwan, does? Rhaid ni hwnna fyny, ia? Ie, dyna fydda ni'n bleidleisio. Ond dwi'n gwybod mae Delyth Lloyd Griffiths efo'i llaw i fyny hefyd yma, so... Ie, yr unig beth o'n i eisiau deud am y 9 tŷ a'r swm cymudol, os dwi'n mynd lawr i 8, os yna ddim problem efo swm cymudol nag oes, a dyna beth ydy sy'n fi'n credu wrth i fi siarad, so fe'n mynd lawr i 8 sy'n problem na'n diflannu fysa. Basa, mae rhaid i ni ystyried yr cais sy'n gefron i hynny yma, cais sy'n gefron i hynny yma ydy 9. Iawn, ond ddedes i hwnna yn fy sgwrs i gynt, ie. Ac Elwyn, mae Elwyn efo lawr yn hefyd. Isio rhoi Delyth, faint sy'n o bobl yn gwysiad am dai i rentu yn yr ardal, dyna gofyn gwestiwn i chdi fel cynghorydd lleol dwi, ac os na brynwyr lleol a diddordeb yn y tai eraill hefyd? Mae na bobl lleol prynwyr tro cynta a diddordeb yn prynu yn Bondy oes.
A mae yna rai tai cymdeithasol gynnon ni'n Bondy, yn anffodus mae'r rhan fwyaf nhw wedi prynu, a mae yna restr aros yn Bondy, oes, ond dyw ddim yn un fawr iawn. A broblem yn Bondy yw bod 18% fel mae Aled yn deud, 17 o'n i'n meddwl, oedd 18% o'r tai yn dau ar gyfer y farchnad, gwyliau ac ail dau. Mae problem ail dau yn sylweddol yn Bondy, a mae e'n broblem go iawn yn ardal Bondy ail gartrefi, a'r rheini ddim yn cael ei defnyddio prin dim, a ddim yn cyfrannu at bywyd Bondy tai cynheaf. Felly mae hwnna, mae'r 17% na, 18 fel mae Aled yn deud, yn broblem sylweddol iawn yn Bondy, yndi. Os mae'n sicr mae eisiau datblygu safle a datblygu safle ac i ddefnyddio fo i bwrpas da. Ond dwi'n sbio ar y llun y front perspectif o'r adeilad yma yma, dwi'n siŵr ei fyny, Aled. Mae'r bloc o 1, 2, 3, 4 o wydyr i gyd, ydy mae yna un iddo ar ben ei hun wedyn y sefyll, a llawfedd o, mae lefel to yr un yr adeilad ar ben ei hun, sathenni ni sa'n lleill, so di gweld yr tri o gwydyr yn uchal ofnadwy dwi sefyll ar ochr yr mynydd lle, a dod nhw lawr un le, so nhw ddim i edrych yn fo, dwi'n mwyn gwybod. Yn ôl cynlluniad yn ei gael, nhw ddim yn uwch na'r chi gwesti presennol, lle. Oce. Iawn, diolch yn fawr. Just sylwad yn on, cytuno na mynd i weld y lle, dwi'n meddwl, a Sven. Sorry. Mae'n ei gynnig ag eilydd bod ni'n mynd i weld y lle. Un cwestiwn gyntaf, un cwestiwn. Mae fyny Elwyn, mae'n fyny pleidlais. Ie, ofyn yn cwestiwn Elwyn. Iawn, oce. Fel arfer, rhaid gogledd sy'n mynd i'r gogledd a rhaid de mynd i'r de. Beth sy'n digwydd go hwn gafod o'n gynllun mawr? Dim ond yr ei fath? Dim ond rhaid de mynd i'r de? Ie, rhaid i dran. Ond i bai bod chi'n eisiau mesur. Ie. Rhaid i fel oed i de mynd i'r de. Ie, jyst gofyn cwestiwn dwi'n cyn mynd i bleidlais. A fo, ie. Iawn. Mr Cadeirydd, ga i jyst dod yn ôl ar un pwynt ar ei dreian godi ynglyn â carthosiaeth ar beth ysganiad da ni'n gwneud i Cyfoeth Naturiol Cymru. Da ni wedi ymgynghorio Clwb Cymru, maen nhw'n deud bod hwnna ddigon, maen nhw'n gallu defnyddio'r garffos presennol, prif garffos, ond na i godi efo'n ecolegydd ni, o bosib os fydd yna ryw effaith o'n nhw'n dweud hwnnw fel fan o'r asesiad dyn ni fydd yn siarad. Iawn, diolch yn fawr Aled. Reit, o'n i fyny rwan, pawb sy'n mynd i weld y lle, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Pawb sy'n erbyn? Ac nid oes. Pwy sydd ar y rhestr y de? Dim syniad off top o man. Da ni ddim cael panel weld ers dalwm. Mae gen i rhestr, da ni eisiau gwneud eiddo amgylchu fel pawb sy'n eich atgoffa chi pwy sydd ar panel y de. Iawn, diolch yn fawr chi. Ydy garau felly. Yndi, iawn ni. Dyn ni'n di weld y lle yndyn. Cynllun datblygu lleol Eryri yr un newydd wan Esiwia. Diolch yn fawr iawn am bore da i chi gyd. Mae'r adroddiad sydd o'ch blaen i chi heddiw yn wneud efo'r cam cyntaf yn y broses o fynd ati i ddiwygio'r cynllun datblygu lleol. Fel gwir yr aelodau, nathon ni gynnal adolygiad o'r cynllun presennol a fatha nhw'r casgliad bod angen adolygiad llawn o'r cynllun lle sydd yn golygu cynllun newydd. Fel gwir aelodau hefyd, ar y 6 o Ragfyr 2023, nath y pwyllgor cynllunio benderfynu oedi ar y broses, canolbwyntio adnoddau staff ar baratoi a cyflwyno erthygl 4. Ond fel gwyddoch chi, gafodd yr erthygl 4 ei gadarnhau nôl mis Ionawr, a fydd hwnnw'n dod i rym ym mis Mehefin. Felly mae'n amserol iawn wan bod ni'n mynd yn ail-edrych ar amserlen y cynllun datblygu lleol. Felly, o'ch blaen i chi heddiw, mae'r cytundeb cyflawni. Mae yna 2 brif ran i'r cytundeb. Mae'r rhanna yn sôn am yr amserlen, a'r camau allweddol yn y broses, trefniadau adrodd i aelodau, sôn adnoddau, ac hefyd yn adnabod unrhyw wisgi yn y broses. So mae'r rhan B, sef y cynllun cynnwys cymunedau,
yn amlinellu sut a pryd fydd y gymuned yn gallu cymryd rhan yn y broses. Mae'r amserlen yn yr adroddiad blaen yn cyfeirio at y prif gamau. Felly fel gwelwch chi, y cam cyntaf fydd os di'r cytundeb cyflawni'n cael i'w gytuno heddiw, yn ymgynghoriad anfon ystod Mai yma heddiw, cyn dod efo nôl i'r awdurdod i ystyried cyn iddo gael i'w gyhoeddi yn berfynol lle. Mi fydd yna alwad gyhoeddus am safleoedd posib yn digwydd yn ystod y gaeaf, cyn ymgynghori ar strategaeth a ffafrydd dechrau Ionawr 2027 gyda'r cynllun adneuo efo ymgynghoriad yn ystod yr Hydref Tachwedd 2027. O ran goblygiadau adnoddau, dyn ni'n rhagweld bydd y costau cynhyrchu'r cynllun datblygu lleol o fewn cyllidebau presennol ac hefyd defnyddio'r cronfa wrth gefn yr awdurdod ar gyfer ymchwiliadau cyhoeddus. Dwi ddim yn mynd drwy'r adroddiad mewn manylder, mae'r aelodau wedi gweld eisoes mewn gweithgor pan gath ei drafftio i ddechrau lle. Mae'n adran ar adnoddau, adran ar adroddi i aelodau cydweithio efo awdurdodau cyfagos, asesiad risg eitha manwl yna, cyn mynd ymlaen wedyn i'r cynllun cynnwys cymunedau. Felly'r argymelliad heddiw ydy i aelodau drafod a rhoi sylwadau ar yr cytundeb cyflawni draff a'i gymeradwyo ar gyfer ymgynghoriad gyda'r rhanddeiliad yn ystod mis Mai. Ond mae ychwanegu hefyd, mae gennym ni fwriad, dyn ni wrthi'n trefnu fforwm cymunedau hefo cynrychiolwyr o gynghorau cymuned ar gyfer dechrau mis Mai, bod nhw'n ymwybodol o'r camau nesaf. Mae hwnna'n mynd i fod yn fforwm cymunedau ar y cyd hefo yr adran partneriaethau, oherwydd maen nhw hefyd yn mynd i fod yn ddiwygio'r cynllun Eryri. A'r gobaith ydy bydd y ddau gynllun yn mynd i gael i'w adolygu ar y cyd ochr yn ochr. Diolch yn fawr iawn y Lliw. Sa ryw sylw gen rywun? Edgar. Jyst cynnig bod ni'n mynd efo'r argymelliad, dwi'n gwybod bod yna ddyddiadau felly yna eich fydd ei gael ei newid ar y ffordd, ond mae hynny'n disgwyl, a wedyn dwi'n fodlon efo'r adroddiad fel ag y mae. Iawn, diolch yn fawr. Sa eilydd i'r cynnig yna? Oes, mae'n eilydd. Sa rwy'n arall o siarad? Dwi'n yn gweld neb. Felly, pawb sydd o blaid derbyn yr adroddiad, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Gyda diolch i Lliw. Iawn, diolch yn fawr iawn chi. Mae Breian wedi gofyn, mae hwnna wedi derbyn, mae Breian wedi gofyn am ddyddiad ymweliad safle. Ydy'r dydd Mercher nesaf, os ydych chi'n arfer wneud, ia? Fel arfer, ydy Mercher sy'n dilyn pwyllgor y diolch. Dydd Mercher nesaf, ia? Ydy o'n fawr beth? Ydy. Ydy, chos chdi fi a fod yn Aberdyfi. Ydy, William? Rhaid e'n edrych ar pwy sydd ar y de, pwy sydd ar y gogles fydd aelodau newydd. Dyna ni'n unrhyw wneud. Ia, mae'n delyd. Trio ffindio pwyllgor cynllunio wrth wedi wneud. Dyma ni, reit, diolch. So, ar y de, mae gennym ni Elwyn, Anwen, Louise, Elfed, John Pugh, Meryl, Brian Angel, Delyth Lloyd a Swydd Wag. So, un o hwnna chi, yw'r Swydd Wag. Delyth Lloyd, Griffiths. Delyth Lloyd Griffiths i chi meddwl, ia? Na'i get Delyth Lloyd arall. Delyth Lloyd. Gynnig o Delyth Lloyd Griffiths yn gael ei ddyn. Gwneud. Delyth i fod. O ie, yn y gogledd, mae gen i lot o swyddi gwag yn y digwydd sydd ddim yn y llawer o. So, yn y gogledd, mae gen i Iwan Bryn, John Atlo, Edgar, Einir, Naomi, Luke Thompson, a ydym gen i dair swyddi gwag. Dwi'n un o unas ni'n meddwl, ynddo? Ynddi. Dwi'n weithio, dwi'n meddwl, mae'r tri sydd wedi tri yn y gogledd, ydyn nhw.
Ddim yn weithio, os ydyn ni'n troi Griffiths, dod i'r So, lle. os ni'n swopio Delyth Lloyd, a Delyth Lloyd Griffiths. Ddim yn rhaid. Mae 'na swyddfaig y de. Delyth Lloyd Griffiths dod i hwnnw. Delyth Lloyd Griffiths. Ie. Sgwelwch dda. Ie, a dyn y tri newid wedyn bydd i'r gogledd, bydd i'r gogledd yn ni. Dyn nhw'n iawn? Sori, dwi'n mynd dall, o'n i'n mynd dilyn y fanna wan, ac oeddech chi'n sôn amdan Delyth Lloyd, so o'ch chi jyst eisiau pwynt chi'n sôn amdano fo, oce? Cofiwch mi o'ch chi Delyth Lloyd a Delyth Lloyd Griffiths. Be da ni'n dweud yn fama ydy, ar gyfer y de, da ni'n mynd i gael panel yma o de, ar aelodau fydd Elwyn, Elwyn Edwards, Anwen Hughes, Louise Hughes, Elfed Roberts, John Pugh, Mary Roberts, Brian Angel, Delyth Lloyd a Delyth Lloyd Griffiths. Oce? So hwnna di panel yma o de. Pawb arall, maen nhw'n y gogledd. Iawn. Dwi'n hapus i symud i'r gogledd achos bod fi'n sort of canolig, os ydy hynna'n neud. Iawn. A'r dyddiad ydy dy merched nesa, ia? Y merched sydd yn dilyn y pwyllgor, ia, felly y merched nesa. Dwi'n meddwl, os ydyn ni'n gallu cael cynigydd i hynna, bod yr, dyna fydd yr... Dwi'n cynnig. Faint y gloch? Oce, aelodau. 10. 10 o gloch yn y bont di. Os eilydd i'r cynnig, oes. Gan i bleidlais arno ffurfio. 10. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i chi. Awn i mlaen felly, cytundebau adran 106. Mae'r rhain gwybodaeth. Rhyw sylw garwyn yn fan'na, tudalen 104. Wedyn ceisiadau yna phenderfynwyd arnynt ers 3 wythnos ar 10 am mwy. Eto gwybodaeth, rhyw gwestiwn yn fan'na, tudalen 106. 107. Os nad oes, awn ni mlaen i ceisiadau wedi caniatáu. Eto gwybodaeth. Dros yr udalen yn 110, mae'n rhywbeth o pyst gwenyn yn fan hyn. Dymchwel yr rhif 12 ar y dudalen, ar yr ochr. Dymchwel y balconi dyr presennol a chodi balconi dyr a gwydr newydd yn y cefn. Wedyn mae gennych chi cau 2 ffenest a gosod pyst gwenyn. Be di ystyr pyst gwenyn? O'n i'n meddwl chi'n dweud fi, Mr. Ie, dwi'n yn gosod pyst ar gychod gwenyn, de. Dwi'n yn gwybod. Na'r ecolegydd ni sy'n fel rhan o wellianna i ni, annog bai amrywiaeth, maen nhw'n gosod pyst i ddynnu gwenyn fel dwi'n deall. I fewn i'r adeilad? Na'r ochr adeilad. Mae'n ecolegydd angos ar y cynllun. Oce. Neu gan fwy o fanylion i chi, Mr. Ie, a sy'n y gwenyn ysgidi. Diolch yn iawn. Ceisiadau wedi gwrthod gwybodaeth? Rhyw gwestiwn gerfyn y fan'na? Os nad oes, dyna ni. Gyda llaw, gawn ni yrru nodyn at Ifor, mae di gael triniaeth ar ei galon, dydi? A mae allan o honni am fus, o leia dwi wedi siarad o ddoe. Sy'n ni'n cael gyrru llythyr iddo fo i dymuno i chi. Ader y bian? Iawn, diolch yn fawr iawn chi. A dyna ni wan. Mae'n agorod o'r gweithgor. Os ni'n ail gynnull am 10 munud wedi 11, y chwarter awr. Oce, diolch yn iawn. Mi fydd o'n gyfarfod gwahanol am byd i'r bobl sy'n ffeithio. Bydd. Diolch yn fawr. Diolch yn iawn i chi. Diolch yn fawr.